ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw sumsa ai, shimlum mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni, June shata 14 ya laban shani re, Jinghpaw shata Shalata si ai shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun online tara ga hte hpang jahtum e, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Sylvia Lahpai Seng Tawng shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang ni hpe hkap madat la nga ga law. Hpunau ni, dai ni June shata 14 ya shani na simsa lam hpe gaw gap ga ngu ai lamang hta, hpa majaw Hkristan ni gaw shinggyim masha sari sadang hpe manu shadan da ai kun, ngu ai ga san a mahtai hpe jawm madat la yu ga. Masha marai shagu gaw hkritung kaw nna asak lu nga sai, n lu jahten ai sari sadang mung lu nga sai. Hpa majaw nga jang, moi chyaloi nhtoi kaw nna Karai Kasang ra sharawng nga ai, shinggyim masha hpe e tsawra ai hte hpan da nna hkye mawai la sai. Htani htana ngwipyaw nga na matu yaw shada da sai rai nga ai. Lama wa masha langai a awng dang ai lam hpe e, shi a galaw lu ai lam hta madung da nna sha sari sadang nga ai, ngu nna masat ai rai jang, n-gun kya ai ma ni, machyi makaw hkrum nga ai ni, hpa n galaw lu sai asak kaba sai ni gaw, sari sadang n lu mat ai zawn rai nga ai. Shinggyim masha a sari sadang gaw, shawng nnan Karai Kasang hkum nan anhte hpe hkungga ai hte bang da ya ai majaw, grai ahkyak ai rai nga ai. Karai Kasang shinggyim masha hpe e mungkan ntsa e shi hkrai sha nga ai zawn yu lakawn tsawra nga ai. Adam a kasha hpe yu lakawn ai gaw, dai masha hta n dang sawn lu ai, manu dan ai sari sadang lu ai majaw rai nga ai. Dai hpe e masha ni n mai jahten kau ya ai. Ndai lam hte seng nna, Wa Sara Byin Benedict 16 tsun da ai gaw, Karai Kasang n nga mat jang, num hte la gaw grau tsawra hkat wa na n re. Karai Kasang a sari sadang mat mat jang, Karai Kasang a hpung shingkang gaw hkoi mat wa na n re. Hpang jahtum e gaw, masha shada da asung jashawn nna, jahten shaza ai lam sha byin wa na rai nga ai. Anhte a prat hta ndai hku nan byin taw nga sai, nga nna Wa Sara Byin Benedict tsun shana lai wa sai. Ngwipyaw ai hpe anhte hpa majaw ra sharawng a ta, ngu ai ga san a mahtai hpe jawm madat la yu ga. Anhte myit masin salum ngwipyaw ai hpe ra sharawng na matu, Karai Kasang hkum nan bang da ya sai majaw re. Karai Kasang hta lai nna hpa mung anhte hpe myit n shadik ya lu ai, myit n shapyaw ya lu ai. Mungkan kaw na jaw ai ngwipyaw simsa lam gaw, Karai Kasang jaw ai htani htana ngwipyaw ai lam a namchyim sha rai nga ai. Anhte gaw mungkan ga na jaw ai ngwipyaw ai lam hpe koi yan kau nna, Karai Kasang hpang de kayin wa ra ga ai. Brother Roger ngu ai wa tsun ai gaw, anhte ngwipyaw na hpe e Karai Kasang ra sharawng ai. Rai timung, dai a npawt gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai hta sha madung nga ai. Karai Kasang gaw masha shagu a wenyi kata e nga nga ai, nga na tsun da ai. Ngwipyaw ai lam de du lu na matu, Chyum laika hta kaning nga tsun da ai kun? Yesu hkum nan tsun da ai a lu ai lam hta kam shamyet hkan sa jang, ngwipyaw ai de du lu nga ai. Karai Kasang madun ai lam hta hkawm mayu ai masha yawng hpe jaw ai ga sadi gaw, kabu gara ai shiga rai nga ai. Grau nna a lu ai lam ni hta e, htani htana shaman chyeju jaw ya nga ai. Shi Madu a kasi hpe la nna san seng ai myit hte simsa ai lam hpe tam ai gaw madung rai nga ai. nga nna Yesu tsun da ai. Ngwipyaw ai gaw nanhte a kata e n re, anhte a shinggan e mung n re, ngwipyaw ai gaw Karai Kasang hta chyu sha nga ai. Anhte shi hpe mu tam jang, shi gaw shara shagu hta e nga nga ai, nga nna san pra ai Blaise tsun shana lai wa sai. A lu ai lam ni gaw hpa rai ta? Wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga ai. Yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na mara ai. Myit sumnum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte mungkan ga hpe madu la lu na mara ai. Dinghpring ai hpe kawsi hpang gara nga ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hkru kat wa lu na mara ai. Matsan chye dum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte matsan dum ai hkrum na mara ai. Myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na mara ai. Shangwi shapyaw chye ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, shanhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na mara ai. Dingman ai lam a majaw zingri zingrat hkrum ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan shanhte a mungdan rai nga malu ai. Nye a lam a majaw masha ni nanhte hpe asawng asang di nna zingri zingrat na mara ai. Masu ai hku hkan let mara amyu myu shagun da myit dai shaloi e, nanhte a lu myit dai. Kabu na pyaw pyaw rai nga mu, kaning rai nme law, sumsing lamu hta e nanhte a shabrai kaba nga malit dai. Nanhte a shawng na myihtoi ni hpe mung, shanhte dai hte maren zingri zingrat di kau manu ai, nga nna Mahte laika daw kaba 5, daw kaji 3 kaw na 12 hta Madu Yesu tsun da nga ai. Anhte gaja wa myit ngwi simsa lam lu la na hte seng nna, Mother Teresa tsun da ai gaw, anhte hkan nang kasi la ging ai wa gaw Yesu chyu sha re, nhtoi majing jaw lu ai wa gaw Madu Yesu chyu sha re, asak hkrung ging ai wa mung shi chyu sha re, tsawra ging ai wa, tsawra chye ai wa mung shi sha re, nga nna san pra ai Mother Teresa tsun shana lai wa sai, ngu ai lam ni hpe tang madun dat lu ga ai law. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw lamang hpe hkam madat n-gun jaw nga ai hpunau ni yawng hpe ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu nna shawng shakram madat nngai. Dai ni na akyu hpyi sum yu na ga baw hpe, Abide in the Vine, tsabyi ru hta nga nga u, ngu la ga. Shawng nnan Yawhan kabu gara ai shiga hpe madat la ga. Tsabyi lahkung gaw, tsabyi ru madung hta n jung n nau yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n nau myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 4. Karai Kasang gaw law htam ai asak asi si lu na matu, shi hta asan sha sa nna, nga nga na matu, myit galu let anhte hpe la nga ai. Bai nna, tsabyi ru kaw nna asi si ai shaloi, shi a asak npawt nhpang hpe sum mat ai. Karai Kasang a asi hpe tutnawng si lu na matu, Karai Kasang jaw mayu ai yawng hpe hkam la lu na matu, anhte a tsabyi sun hte aten shagu bai nhtang wa ra ai. Nang gaw sumsing kawa hte hkuhkau lam nga na matu she hpan da hkrum ai. Karai Kasang gaw tsabyi si hpe tsabyi ru hte matut mahkai nna sha du kaba wa na matu hpan da ai zawn, nang mung Karai Kasang hte na langai sha ring nga ai, tengman ai npawt nhpang hku nna hkuhkau lam a matu hpan da ai. Tengman ai asak hpe kaga hku jaw ya ai lam n nga ai. Shi hta nga nga ai hta lai nna, law htam ai asak hpe hkam sha lu na matu kaga lam n nga ai. Shi a man e aten jaw nna hkring sa la nna, shi anhte hpe jaw mayu ai hpe hkam la lu ai gaw, shani shagu galaw lu ai ahkyak dik ai lam rai nga ai. Shi lawm ai sha anhte shakut nna asi si ai shani ni gaw, ndai prat a myit ru myit sa lam ni hte anhte hpe shinggrup kau na shani rai nga ai. Karai Kasang a chyeju hte anhte a npawt nhpang hku nna, shi hpang de galoi mung bai nhtang wa lu na re. Anhte tsabyi ru hte matut mahkai nna, Karai Kasang chyu sha jaw ya lu ai asak hpe hkam la lu na matu galoi mung nhpang hkrat ai. Shi hte hkrum katut ai hku nna sha, lu la mai ai, bai garam lajam ai lam hpe hkam sha lu na matu galoi mung nhpang hkrat ai. Bai nna, htani htana manu dang ai asi si na matu galoi mung nhpang hkrat ai. Karai Kasang gaw dai ni kaw nna nang a matu mauhpa masin ni nga ai. Shi a chyeju gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Karai Kasang hpe na a npawt nhpang hku nna ap nau na matu aten la nna, shi nang hpe jaw mayu ai yawng hpe hkam la u. Shi a n-gun ja ai atsam hta nga nga nna, na a tengman ai myit dik lam hpe tam la u. Ya sim sha akyu hpyi sumru yu ga. Tengman ai tsabyi ru rai nga ai Karai Kasang hte matut mahkai nga ra ai lam hpe myit sumru yu u. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jun n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jun n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Karai Kasang shi anga nga ai lam gaw teng sha rai nna, shi a chyeju hte nan shi hpe hkam sha lu na re ngu ai shi a ga hpe kam u. Makam masham n rawng yang gaw, Karai Kasang hpe sharawng awng shangun lu ai ni n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang hpang de sit sa mayu ai wa kadai mung, Karai Kasang nga nga ai hpe mung, shi hpe tam ai ni hpe chyeju jaw nga ai hpe mung, kamsham lu na rai nga ai. Na Karai Kasang hpang de sit sa nna, shi a man e asak hpe tam nga u. Nanhte rau nga nga ai Karai Kasang hte na a prat hta hkrat sum mat ai hte n-gun kya ai shara ni hpe shamai shatsai ya na ahkang jaw u. Shi a Wenyi gaw shi a kumtsup ai tsawra myit hte hkraw kun ai shara ni hpe jahpring ya u ga, Karai Kasang hte rau aten la nna hkring sa nga u. Wenyi gaw na a prat hta shi a anga nga ai asi hpe matut manoi si lu na matu, npawt nhpang tawn da ya ai zawn, tsun shaga ai hte shamu shamawt ai lam hpe abwi sha rai nna galaw nga u. Wenyi a asi jawm gaw, kamsham ai hpung masha hku nna, anhte gaw Chyoi pra ai Wenyi hte rau sak hkrung ai, myit ai, galaw ai, hkam sha na matu hpan na hkrum ga ai. Anhte gaw Karai Kasang a man hta Madu Yesu a prat si hkam ai hte bai hkawm ai lam asak hkrung hkawm sa ra nga ai, dai hta jan ai kaga asak hkrung ai lam nga ai. Karai Kasang hta ra kadawn nga ai hpe yin la nna, shagri shanem ai myit hte shi ten sha nga ai, shi hta grau kaja ai, asi si ai prat de, anhte hpe lam madu ya na hpe kamsham ai makam masham anhte hta nga u ga. Shiga mada nga ai ni yawng hpe Chyoi pra ai Wenyi shi a simsa ai chyeju jaw ya nna, tut e bau sing nga u ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungyi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungyi shadang Lahpai Tu Ja mahkawn dai, Hukawng kasa hte Hkap Tau Na ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Ginwang hkap pra sara ninghtawn Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn, IDP camp kaw shanu nga ai, Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, ya ten hta shawng lam de mungdan a matu shakut nga ai, Myu Saw Share ninghkring ni, majan a majaw, machyi makaw hkala nba hkrum nga ai ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin makaw maga ya nna, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju, shim lum ai chyeju ni hkam la lu mu ga, myit kaji karen n hkrum ai sha, n-gun awai ba hkoi hkap madat la lu mu ga matu, laksan myit dum let kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kukhai Jau Aseng, Na Hkyem Urawng, Kaleng Zup Awng mare kaw shanu nga ai, N Rosie Kai Htang kaw nna, ya ten yu sha magam hpe ap nawng gun hpai nga ai, Hpupawk Lamai Naw Tawng, kasha rai nga ai maran tum ai ni, myit n daw n hten ai sha, ang ai magam bungli hpe kangka ai hte gun hpai lu mu ga, n-gun jaw let, akyu hpyi karum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nambat 1, Na Hpai mare kaw shanu nga ai, Julia Labya Yun Seng kaw nna, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, anhte Muse Jau Aseng, Nam Um Urawng, Na Hpai nawku jawng a matu, mahkawn ka, mahkawn hkawn ya sai, Namhkam, Namjawng mare kaw shanu nga ai, Sara kaba Francis Awng Lai hpe ndang singhkra chyeju dum ai hte, Sara kaba Francis Awng Lai dum nta masha ni yawng mung, Karai Kasang kaw na grau htum ai chyeju jaw ya u ga ngu, chyeju dum let kyu hpyi karum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng, Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, myit dum nga ai ya ten Wunpawng myu sha ni grau nna myit hkrum lam hta takyin dun let, myit hkrum myit ra ai hte, tinang a buga ginra ni hpe jawm gaw gap lu na matu, n-gun jaw let myit dum kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Hukawng kasa hte Hkap Tau Na ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.